Aasakkut ukiakkut ukiukkut upernaakkullu suliaqartuartuupput. Illoqarfik suliffeqarfiillu ingerlalluassappata pinngitsoorneqarsinnaanatik tamatsinnut pingaaruteqartuupput. Aqqusiinilerisut uani aallakaatitassiami sammissavagut. Piffissami kingullermi nalinginnaasumit apinikinnerusaqaagut. Aputaajaanerit nivannerit assigisaallu iluamik ingerlanneqanngikkaluartut ulapputissat allat ulapputigisarpaat. Aqqusiinilerissulli tikippallaartinnagit aqutsisoqarfiat pulaaqqaalaassavarput, tassaniippoq Jan Poulari. Maani driftlederivunga, tassa imaappoq sullivimmi aqutsisutut maani suliffigivara. Taava suliakka assigiinngitsorpassuupput, sullitakka amerlanerit inuttalersorlugit pissagutsigit inuit 30 sinnerlugit sullitarivakka, tassa imaappoq maani kommunip iluani aamma sullitakka eqqarsaatigalugit, taavalu aamma kalaalernerniarfimmut tunngasu-upput, aamma ikuallaamut tunngasuupput, aamma værkstedimut tunngasut, aammalu aqqusiinilerinermut tunngasut taakku aqutarivakka. Uangalu suliassani taakkunani aamma agguataarisuuvunga. Aqquaq, tassa maannakkut maani ilissi pausertarfissinniippugut, aqqusinermi suliaqartartut pausertarfianni. Taamatut soorlu aperuluttartillugu suut aalajangersimasumik suliarisarpisigit? Tassa apitillugu suliassat aallartittarput, qalutaatertut sianertarpugut, illoqarfik marlunngorlugu aveqqavoq, qalutaatit marlunngorlutik, privatimik affaa tigumineqarpoq. Uanga sianerutta piareeruni aallartittarput ingerlaviit aalajangersimasut. Aqqusinermi aalajangersimasut taakku tulleriiaarlugit uteqattaarusaartarpaat. Taava sulisut nivaataannarmik nivattussat taakkua arfineq-marlunnoorpata aamma taakku ikuallannertoornermut atortut. Taavalu toortakkat meeqqeriviit, majuartarfiit taavalu puttasut taakku pingaarnertut suliarisarpaat. Tamarmik aqqutissaminnik imaattorput, allattukkanik tunineqartarput najoqqutassaqarlutik. Aa. Qanormi illoqarfik avittarpisiuk kommuni namminersortullu aamma suleqatigiittarnerasi? Tassa aperulutsillugu maninnaanngikkaangatta privatininngaanniit ikiortissarsiortarpugut apeqqutaalluni piffissaqarnersut aamma INI AS taakku sullittaramikku allallu. Allanik suliaqaatigalugu kisianni pingaarnertut ikiortissarsiorisinnaavagut. Eqqartuisarpugut aqagumut soorlu sila qanoq innissaani, tassani pingaarnertut pisarpagut soorlu aqqusiinilerisut taakku ullaakkoortut, illoqarfik qanoq innera, vejformandi taakku itsituulu suliakkeertarpakka, ulloq qanoq ingerlassanersoq. Aamma ullaakkut naapittuaannarpugut suliaq qanoq aallartissanersoq. Aamma siulliutissanersoq. Tassani pingaaruteqartarami sila qanoq inneranik, apisimatillugu allatigulluunniit siallersimatillugu taakku silatta silalersortuartaramisigut, taamaammat suliakkiinissamut sila aamma tassani aqutseqataasorujussuuvoq uagutsinnut. Soorunami tassa silap naalakkersortarpaatigut ingammik ullumikkut soorlu sulerissanerluta. Tassa piffissami kingullermi iluamik aperpiarneq ajorpugut, ukiarmili, novembarimili immaqa marlussoriinnarluta iluamik nittaakkunarpugut, imaluunniit iluamik nittaalluarunanngilagulluunniit. Tamanna aamma ilissinnut sunniuteqarsimassaaq suleriaatsissinnut? Ilaannarpaa, tassa taamaaliortornerani apisaraluarpugut, tassa aputaajaanersuaq ingerlattorujussuusarparput, kisianni massakkut qaammatit kingulliit eqqarsaatigigaanni masannartuliorneq imaluunniit siallerneq taanna piujunerata kingorna suut tamarmik serminnguussimanerani aputaajaanissaraluaq sermiiaanermut massakkut ingerlatsisorujussuuvugut. Tassa imaappoq aputaajaanermut aningaasartuutissagut annerpaamik sermiiaanermut siuarterinermullu massakkut aalluttorujussuuvugut ullumikkut. Illoqarfik qalutaatinut imatut avitaavoq, aana kommunip aputaajartagaa qalutaatinik, taava firma allap affaa tigummivaa, taamatut avitaapput. Tassa kommuni aappalaartoq una. Aap. Suliarisartagaa. Taava tassa silami naalagaasarami aamma ilaanni immaqa angumatinngitsoorneq, imaluunniit angummannik alertarsimassaasi. Tassa taamaappoq, taava taamaattoqartillugu qalutaatinik ingerlavik milliartortarpoq. Aqqusineq minikkallarlugit qalutaatit angerlalertarput. Ukioq mannami suli apilluarunanngimmat tamanna ajornartorsiutigunanngilarsi. Suli apinngilagut-luunniit. Suli misilittarneqanngillat aputaajaatit. Tassa ukiualui aamma illit taamatut silarput malinnaavigisarsimassavat suliffissi aqqutigalugu aammalumi allat nammineq aamma ukiut kingulliit taamatut qanoq ilissinnut ippa taamatut aqqusinerusuulluta? Tassa suliffik nuannaralugu ajunngilaq aamma allanngorartuaannartarami taavalu aput nuannaralugu ukiorlu silaannarillu. Assut nuannararpoq. Apissanerpormi? Neriuppugut. Immaqa upernaaru aatsaat. Taamatut tassa Maniitsup illoqarfiata eqqaatalu soorlu imeqarfiup allallu eqqaata pinngortitaasa aamma ilusaata aamma taamaatsikkunarpaa soorlu imerujussuaq allamut kuuttoorsinnaagami immaqa arlaannik kiatserataassappat siallilerataassappat. Suu, tassa sialuk apullu masannartulertut taakku kuuffiit allallu tamakku ulikkaartaramikkit aqquserngussinaalu taama serminnguullutik tassani oqarnittut aputaajaanissaralu sermiiaanermut atortorujussuusarparput, aqqusinerisut taakku aalluttorujussuusarpaat ulluni makkunani. Poul, tassa massakkut savinniippugut, aqqusineq taama taasartagarput. Sulerisut uku maani suleqatigisi? Kuuffilerisut, ukioq manna ukiariartornerani kuuffiit kiatseqattaarluni, sialleqattaarluni sermeqattaarami. Taava ukialernerani massakkut kuuffilerissorujussuupput arlalinngorlutik. Sillimajuaannartuugut ukiut tamaat taamatut. Ukialernerani, upernalernerani nalunnginnatsigu taamaattoqariataartarpoq, kisianni sillimaffigiuaannarpugut atortut tungaatigut. Soorunami ilaanni nungullartarput. Aap. Taava kisianni pigisarpagut. Makkumi kuuffiit tassa putuupput ilaa tassami, aqquserngullu ilaa, ilaatigut sinaatigut ataatigoortarlutillu. Suu. Qanoq ataatigoortut taava piiartarpisi? Sapinngisamik iluanerunersaartarpugut soorunami tassanngaannaq imaattoqaraangamik, kuuttoqaraangamik. Taakku upernalernerani utaqqiittarpagut. Aap. Milinnganeri. Kuuffippassuunerlutillu tamaat. Kuuffialerpassuupput Maniitsumi illoqarfiit taamaattut. Aap. Tassa itersarpassuaqarami qaqqaqarluarlaarlunilu. Joo. Maniitsoq. Tassa ulluni makkunani apivallaannginnerani taanna suliaraarsi annertunerusumik. Suu, apisarnera kingusinnermik taamaalilluni nittaalluarsimasuuppat aput iluaqutigalugu oqorsusimaartussaaffigalugit taamaalillutik kuuffiit massakkut taamatut serminnguuteqqapput. Aap. Apisimasugaluaruni ajussanngikkaluarpoq. Aap. Aput oqorsaataasarami tamakkununnga. Aap. Taavalu akornatigut kuulluni. Aput amigaataavoq assut ukioq manna taamaakkami kuuffiit annertuumik sermeqattaarput. Sermiiaaneq ukialernerani atungaatsiarparput. Aap. Atortuutisi nalinginnaasumik angisuut maskiinat suuppat taava? Qalutaatit, taava aana 30, taakkua atornerusarpugut. Taava pisinnaanngikkaangamikkit qalutaatinik taakkunani qilleruteqarpugut, soorlu akakku takusinnaavatit. Aap. Maskiinat pisinnaanngisai qillerummik suliarineqartarput. Taava maannakkut tassa oqarputit sermiiaaneq annertulaartumik ingerlallugu. Taamaaliunngikkaluarlutit soorlu assigiinngitsunik piffinni takuara assaatit, gravkonet qallunaatut taasartagaat ulapputtut, tamakku ilissi immaqa aamma suliakkiissutisi soorlu kuuffinnik ammarteriniannguatsiarput. Suu, soorlu ippassaq eqqaaninnarlugu, várformand ilagalugu, illoqarfik kaajupparput suut uliguteriaannaanersut milikartoortussat kuuffiussinnaallutik serminnguullutik, Milikkaluarpata taanna kuuttussaq allakkut aqqutissiuulluni kuuttussaammat soorlu massakkut eqqarsaatigiinnarlugu mittarfiup tungaanut annersuarmik kuuttussaagaluaq imaanut taanna kuuffik milissimappat soorunami taanna uliguttoornerani kingunerisinnaavaa immaqa illoqarfiup ilummut kuulernissaa tassa imaappoq ilitutaqarfik aqqusaarlugu, arsaattarfik aqqusaarlugu taavalu aamma tasersuup tungaanut kuunnissaa tassunga kuinnalissaami uunga annersuarminngaanniit imaanut kuuttussaagaluaq milikarsimappat. Tassa taanna ajornartorsiulaarusuusarami. Taanna pinngitsoorniarlugu kuuffiit tassa taamaalillugit kuuffiillu sermiiarlugit aallartittarpagut massakkut ullut tamakkiasaannaavippagut massakkut maani illoqarfitsinni sermiiaanerujussuaq. Tassa oqangajaappunga, Qeqqata Kommunia, Sermersuup Kommunianngungajaveqqaaruk sermiunaangaarmat suna tamarmi tassa ingasaatilaarlugu taamatut. Aqquaq taamatut kommuni aqqusinilerisuatut biileraangassi tassa takusarpassi biilillattaartartut sunuku biileraangassi suliarisarisi? Ullaakkut suliartoraangatta sulisut suliaqarfissaannut apuussartarpagut tullersortigalu agguarluta. Saniatigut nakkutilliineq illoqarfik tamaat kaaviallakkuuttarparput ullut tamaasa. Suna nakkutigalugit? Ukiukkuuppat aqqusineq apisimanersoq, suliassartaqarnersoq, oqquasannersoq, oqquiartorsimanersoq. Taanngikkaluartoq oqquiartortaramik. Ulorianarnersoq. Taavalu saniatigut nakkutigisarigatsigit qassuseriffik imaluunniit ingittakkanik massakkut atorpaat. Amutsivik, kraani, ruttasut. Tamakkuaqqassuit alakkartertarpagut ullut tamaasa. Tassa makkua kraanit aammalu aalisartut. Una ningittagalersorfigisartagaat tassa ilissi isumagisaraasi. Tassa tamakku nakkutigaavut saniatigut. Taava saniatigut aamma eqqakka soorlu angisuut suuffat, karsikut aamma aqqusinermut sinaaniittut katersortaramakkit. Taavalu pausilerpata aamma aajortortarlugit biileqattaarnartorujussuusarpoq. Saniatigut soorlu maskiinartut arlaannik apeqqutissaqarpata ajoqusiilaarsimappata aamma alakkartertarpagut assilillugit, allallugit. Haallerujoq soorlu eqqarsaatigalugu. Taassuma saniatigut aamma isumagilaartannguatsiartorujussuarsi iliveqarfik soorlu ilisisoqassatillugu aamma ilissi assaasarpusi. Suu. Qanoruna. Toqusut tulleriiaartortillugit ulapinnartarpoq qeritillugu. Kisianni maskiinani attartorluta iluatsittarparput. Maannami aqquserngit tassa apisaqattaarpallaanngillat. Maannakkut ukiarneraninngaanniit immaqa qaammatit pingasut sisamat ingerlareerpajaaraalluarput. Septembariminngaanniit nalinginnaasumik nittaallertarfiata aallartiffiganinngaanniit suli iluamik apinngilagut. Kisianni sermiungaatsiartorujussuugunarpoq aqqusineq. Kiliullattaarparput. Tassa qalutaatinik, kisianni asfalti nungullarnikuunermik itersartaa taakku pisinnaanini ajoratsigit. Pisuinnarnut qinngarnalaarunaraluarpoq kisianni aqqusineq nungunnikuunermik taamaatittaramik itersartaata katersuuttaramik sermeq. Tassa Maniitsup illoqarfiata ilisarnaatigaa ilaatigut maniikkujunnera itersariarparpassuartarpoq tamakkulu ilaanni aperujussuartarlutik. Apilluaraangat aamma unamminartarsimassaaq angummanniartarneq taamatut. Suu, aputaajaasut soorunami ullaakkut sianngutut amerlasoorujussuusarput, ingasangajattarporluunniit ilaannikkut. Ukua nivanneqanngillat, ukua qaqugu nivassappat, immuiartarfik eqqarsaatigalugu soorunami sulisugut qulit ataallugit sulisorigatsigit sulianik vejformani aqqutigalugu soorunami inississorneqartarput sumi aallartissanersoq tamarmik programmeqaqqissaarami illoqarfiata sualummik tungaaninngaanniit aallartinnissaq, tassami pingaarnerpaatut siulliuttarpugut brandventilit tunngasut, tassa isumannaallisaammik tunngasut pisarpugut, taavalu aamma mittarfiup tungaanut, politeeqarfiup, qatserisartoqarfiup, peqqinnissaqarfiup tungaanut aqqutit taakku aputeqannginnissaa imaluunniit angallaffiunneqarnissaa taakku siulliullutik aputaajarnermi aallartinneqartarput kingusinnerusukkut allat ingasaatilaarlugu pingaarnginnerusut kingulliutilaartarpugut taavalu naammassereeraangata allat aamma tulliuttut vareformani aqqutigalugu suliakkiissutigineqartarput. Makkumi soorlu utoqqaat angerlarsimaffimminniiginnartut, illuminniiginnartut, arlaatigut tamakkua ikiorneqartarsinnaagaluarput? Aap, taakku ikiorneqartarput, soorlu ingammik amerlanerit taakku iniaasiit ataaniikkamik, taakkulu aamma soorunami iniaasiit aqqutigalugu aputaajassuunneqartarput taamatut. Aamma annikitsunnguakkuutaat firmat mikinerusaartut eqqarsaatigalugit aputaajaanermi suliakkeerneqartarput, iniaasiit soorlu eqqarsaatigalugit kommuniluunniit angumassinnaagunaraangat taamatut aputaajaanermi soorunami firmanik aputaajaassutsinik peqartut suliakkeerneqartarput taamatut illoqarfik aqqutissiuunniarlugu taamatut biilinut pisuinnarnillu eqqarsaatigalugit. Maniitsoq tassa majuartarfippassuaqartoq aamma. Aamma aputaajaanermi aamma tassa tamakku suliarujussuusarsimassapput. Suu, aputaajaanermi tassa aamma majuartarfiit ilaajuaannarput majuartarfinni ulikkaaratta. Taamaammat tassani tulleriiaarinermi aamma taakku pineqartarput, programmeqartarput taakku vejformani agguartarpai, ukua siulliutilaarasiit, tamarmik aamma malittarisassani malittaqarlutik taamatut majuartarfinni aputaajaaneq ingerlanneqartarpoq. Imaanngitsoq sianertoqarpat ukua aputaajaanerat kisianni oqarfigiuaannartarpugut tulleriiaarinermi taakku tulliunneqartartut. Tamarmik programmeqareeramik siulliunneqarsimanersut. Puininnguuttaqattaarami ima aputeqannginnermi puini qaffattaqattaaginnaavikkami. Joo. Tassa Maniitsoq kuuffeqarlualaartukasiuk ukioq manna immaqa tamakku assut suliarisaqattaarpasi. Suu. Ukioq manna ukiut tulleriit taamaattupajaaq maannakkut kisianni malunnarneruvoq suli ingerlanersoq sorniaaneq. Joo. Aputeqannginnermi. Tassa ilissaqanngitsuuppat aamma taamatut soorlu kiatsiimineroriataarluni kuuleraluarpat illoqarfiup qeqqa imaannarsuanngorsinnaagunaraluarpoq. Tassa taamaappasipput illu ingammik iluliumaneq eqqarsaatigissagaanni. Joo. Aamma taamaakkami. Makkulu qatserutaasivikkut allallu immaqa. Joo. Immattoorsinnaagaluarpoq. Itersartamit. Suu. Joo. Taamatut kuuffilerinissinni tassa timersi atorlualaavikkunarparsi. Assut malugisarparput soqaareeraangatta soorunami. Nukkassimaalaarlusi imaluunniit sanneqqalaarlusi? Assut nukkissimanna sanneqqalaartuartarpugut soorunami. Aa. Qanoq ippa taamatut suliaqarujoorluni tassa silami assaarujoortusi? Aa, tassami suliassatulli allatut suliarisarpara. Assigiinngitsitaartarpoq soorunami. Apilluarpat allanik suliaqalertussaagunarpusi? Suu, aputaajaaneq, nuanneq. Suu. Aamma aputaajaasartut ilagisarunarpaat qalutaatinik. Aa. Ilaanni angumanni ajulertarsimassaasi aamma apilluaraangat. Taama, tassuuna. Qanormi illit sila maluginniarpiuk qanoq allannguuteqarpa ukiuni kingullerni? Ukiut kingulliit imaattorsuaq isserujussuarneq ajorpunga aamma tassanngaannaq pissaarnikuuat. Oktoberikkunni apilereertaraluarpoq ilaatigut. Silageqattaartorujussuuvugut novembarikkunnili. Suu. Aa. Taanna malugaarsi aamma. Assut, suu. Arlaat immaqa eqqarsalersinnaassaaq tassa ukiuni kingullerni aperujussuarneq ajorpoq imaluunniit ukiup naajartornerani. Ukiortaaminngaanniit aallartikkajuttarluni apineq. Arlaatigut taava qanoq aningaasartuutiginerusarpisi imaluunniit iserneq aamma taanna qinngasarisarpa, aningaasanik atuiliffiusarpa? Soorlu oqarnittut aputaajaanermut massakkut atugassaraluagut, sermiaanerujussuarmik atorpugut, siuarterinerujussuarmik atorpugut, tassa aningaasartuutit illuatungaanut nuinnarput aputaajaanerujussuarmik atugassaraluit, sermiaanermut, siuarterinermut allanullu kuuffinnullu ammarsaanermut tunngasut tassani aallunnerulertarpagut. Tassa aningaasartuutit illuatungaanut nuinnarput, tassa silap tassani aamma aquttorujussuugaatigut qanoq innerani suna suliakkiissutigineqartoq aallutissanerlugu. Joo. Tassa ulluinnarni vejformandilu qanittumi suleqatigiittoqarnerputit, taava qanoq taanna suleriaasersi? Qanoq sulisarpisi? Tassa ullaakkut tamatigut takkuteriarnerup kingorna maani naapittuaannangajappugut, uanga siulliunngikkuma sianerfiginngikkukku imaluunniit taakku aamma saaffiginnittarput uannut, suliaq ullumikkut qanoq ingerlassanersoq. Aamma taassuma ilisimatittarpaannga ukua suliagut massakkut aalluppugut imaluunniit uanga siangutigineqartut allat tassunga apuussortarpakka vejformandimut uku suliat kiissutigineqartut siangutigineqartut mailissutigineqartulluunniit taamatut suliani agguaaseqataasarpunga maanngaanniit. Tassa vejformandit et to-lu suleqatigeqqissaarpugut qanimut ullumikkut soorlu suanera sulerissanerlugit suliat kiissutit. Vejformandit et to-lu tassa qanoq paajallugit tullersortai imaluunniit? Tassa vejformandit et peqanngissagaluarpat vejformand to aamma tassa paarlallugu pisarput. Kisianni taakku imminnut aamma suleqatigeqqissaarput taamatut. Tassa taakkuuneruvoq pingasuulluta tassani illoqarfimmi taamatut aqutsisut. Qanormi maani Maniitsumi ajornartorsiutaanerluni illoqarfinni allani ajornartorsiutaasarpoq nuna qeriuaannartoq aqqusinermi aakkiartulernerani, aqquserngup ataaniittoq aakkiartulernerani itersortaqalerlutik tamaaniimmi qanoq ippa? Ataasiakkaaqalaarpoq. Joo. Ueriartoraartoq. Imatut ajornartorsiutigineq taasiinnaaneruvoq. Joo. Tassa ujararujussuarmiikkunaata illoqarfimmi uagut. Qaarsorujussuaq. Puttasummi tassa makkua aamma kalaaliminerniarfik soorlu aana saneqqupparput. Aamma tamakku isumagisarpisigit? Aap, aserfallattaalineri ikkussorneri pisataqarpallaarpatalu iliorannakka pigiartarpagut. Aap. Saniatigut aamma tinutittarfik. Tassa teknikkimut atortuusinnaasut taamapajaasa ilissi isumagisaraasi illoqarfimmi immaqa taamatut kommuni ataaniittoq. Aap. Annerusumik aqquteqartitsiniarneq taanna isumagisarput. Saniatigut soorunami ikiuuttarpugut soorlu arsiattarfiit. Aap. Arlaannillu. Soorlu qinersisoqalerpat. Aamma piareersaaqataasarpoq. Aap. Aamma arlaatigut ajunaarnersuarmik pisoqassagaluarpat ilissi sillimasuugunarpusi. Aap, sikkartaqattaalerpakka pisaqattaartumik, politeeqarfiup eqqaanukassaagut suleqatigiilluta. Taakani utaqqissaagut politiit atorfissaqartippatigut ikiuuttussaavugut aqqusinermi milititsisaqarput. Aap. Una soorunami nukinnut timinnut atornaraluarpoq kisianni allatut ajornarami nuannaralugu aamma nuannersorujussuuvoq tamakku suliaralugit. Aap. Qujanartumik suliat arlallit aalajaallutik tassa taamatut suliassaq nalunnginnamikku. Sulisusi aamma taamatut soorlu sila nillertinnerani aamma atisaqarfittarsimassavasi naleqquttunik. Suu, tamaasa pigisarpugut aaqqatinik nasanut atisat oqortut tamaasa pigivaat pigisinnaasarpaat.